Ana Njobu, ndimi munopetudze nyika sure imimi. Nguva inei inguva yekugume pamudhibano here. Principal wakadaidze musangano paKena Academy apo parimba apo. Iyo unogume nguva inei. Sesa mani Mutape, hlombe ndariga yachaya dhoyo. Ndaide kukarakadza kuti ndipedze nyika yeshe. Ndeibate nyara kwakatamikiwa pea. Kufiwa zvemene. Unoronze kuti wopedze muganga weshe uno. Bandi reshe rinere weibata anhu nyara. Ifi inoarolekana kuti intamo. Because ye banze rakashata iyi. Iwe Pirikisi ndeironza unototi hlo. Indamo yemene ndamo yendamo. Yakamakaiwa bhaka chipiri apo. Kuteera zvechitatu yotakwa Arsenal. Hino ndazotozwe shoko rimwe ratondodzwe ndivhuma yangu. Ye Njobu dhodha rangu. Ntamo hadzingaiti mbiri. Unoti kuItaliyo Popu woshaika. Inozve Inter Milan yoryiwa. Zvingadaropi. Hino chindironzera wakupombodze mbuvhuma yakoyo kuti ndiani. Ye Pirikisi ingaite mari mbwazve ekuchihamba peshe. Ndaenge ndapedza paya kuchaka chipinge South yeshe. Ndochiti yelo chimbobeka kamari uriyo Joniyo izvo. Hino ndazozwa kuti kwai ndabeka pazofamu. Ndode kutorumba paya paJohannes apa. Pakazi Johannes Mini Complex paya. Gume chiripo ropocho ndotopuwe kamari kangu paya. Ndazotobire ndopipirirwa. Ye muganga zvaunotoendazvo wakatosvinura panapa. Mashoko anongogumira pauri ngeinjobo iyoyo. Wamutapero wenharaunda ine. Ndichakubatise bhongo iyoyo. Chinyasako kuronza kuti tinyase kuzwa kuti ndozoronze shoko kuantu kuti zofamu iyoyo yakamira sei. Ndinoronza ndine matama akadzara. Iwe Pirikisi auhambi unogara wakadzikonyera. Ini ndinohamba ini. Ndachakacha kweshe kwa Maria Rimai. Hino ndazotodagume kwamune pasi iyo neonini zvematikwa iyi. Cheche chandicatoronzi ikweyo ndazotozi negerusari unopuwa mari yatumirwa chiripo ripocho. Hino kwai 24 hours kwai 24/7 afana mazuva ana. Mari yeiguma avana neweekend paya. Mugobera nesoto kwai mari ngaiuye 10% yeibva ngeJoni 5% kuihwerenze Joni. Hino yelo ndichaita ndeimbomutumirawo. Aiwa Njobu, apa wandipefere ngwana apa. Changu chondoita chete kuchaya ruxunga kune veshe vanoda kuti varonzere vantu kuti Mutape waronze kuti muntu weshe